Оберти! Ха! Таве! Ти все мо знать ме! Ріо рідет бені фото, лєй лапи! Дакор! Підет бені фото си піз, вірі сюзет! Грінчик мікрен! Ать піса там! Милиці кады дританы! Ні, я не йду! Вот тысяч, это ж на телефоне! Где положь? У тебя бомбы, гамой, у тебя бомбы! Буры Деметра Трэвис! Я малюка! Ты тих, ты гамай, ты тих! Hej, lovena, zemra ime vogela, skeme mu arčes pa flet, čake boti najdit. Hej, lovena, zemra ime vogela, skeme boti najher. Si mërshi që ga mori që është mërshi bo, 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 bo. O, që le nami, të duke që për bukur këshue.